Ni'n neud ymdrech i wisgo rhaffin, chi'n gallu gweld yna, sy'n dangos bod ni yn siarad Cymraeg. Mae aelodau'r tîm sydd yn siarad Cymraeg yn gwisgo hwn. Fi'n meddwl bod hwnna'n neud e'n haws i myfyrwyr Cymraeg i ddod i siarad â ni, felly bod yn bach mwy agored. Cartrefol i nhw felly. Ydy, maen nhw yn mwy cartrefol yn siarad. Maen nhw'n dod lan a siarad yn Cymraeg yn syth yn dydyn nhw. Mae hwnna'n adeiladu perthnasau bach yn rhwyddach. A mae rai yn mwy gyfforddus yn siarad yn y Gymraeg. Ni wedi dod â enghreifftiau o rai o'r adnoddau o'r llyfrgell, cylchgrynnau a llyfrau. Mae rhai yn dod bob wythnos, rhai yn dod bob mis, a maen nhw ar gael i'r myfyrwyr trwy'r amser. A ni wedi uno gyda Coleg y Drindod dros yr haf, a mae hwnna hefyd yn rhoi mwy o gyfleoedd i datblygu'r iaith ymhellach. I ni yn rhan o llyfrgelloedd ynghyd, sef partneriaeth llyfrgelloedd de Orllewin Cymru. Llyfrgelloedd ynghyd yw partneriaeth llyfrgelloedd cyhoeddus a colegau addysg bellach a prifysgolion de Orllewin Cymru. Mae'r pasbort hyn yn rhoi y cyfle i fyfyrwyr ni i fy mewn i gwahanol lyfrgelloedd i gael gwell mynediad i mwy o adnoddau Cymraeg. Sy'n beth da mewn ffordd. A ble maen nhw'n byw wedyn, maen nhw'n gallu mynd mewn i'r llyfrgell agosach i'w cartref nhw.